Chers frères et sœurs, nous nous réveillons une fois de plus gardés par la main fidèle du Seigneur. Aujourd'hui, nous prions avec le puissant psaume 124, un cri qui révèle le Dieu qui défait les pièges, rompt les chaînes et accorde la victoire à ceux qui demeurent fermes en sa présence. Le psaume 124 déclare « Si le Seigneur n'avait pas été avec nous, quand les hommes se sont levés contre nous, il nous aurait engloutis tout vivants. » C'est cette certitude qui soutient ceux qui croient. Le Seigneur ne nous a pas livrés comme une proie. Il a brisé les liens et établi la victoire de ceux qui se réfugient sous son autorité. Dans les commentaires, écris ton nom et celui de la personne que tu veux présenter devant le Seigneur dans la prière. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant et rejoins-nous chaque jour dans la recherche de la présence du Très-Haut. À présent, ouvre ton cœur et permets au Seigneur d'être ton bouclier, ton refuge et ta force à chaque étape de ton chemin. Dieu fidèle et tout-puissant, c'est devant toi que je me lève en ce nouveau jour. Je m'éveille pour marcher soutenu par ta présence et fortifié par ta fidélité. Avant qu'aucun lien ne se referme autour de moi, je place ma vie sous tes soins et je te demande que ta lumière révèle les chemins, les intentions et les choix. Que chaque pas soit guidé par ton esprit, pour qu'aucun secret n'ait le pouvoir de me retenir, pour qu'aucun piège dressé contre moi ne réussisse, et pour que toute ombre qui s'approche soit dissipée par ta clarté. Je demande que mon cœur soit tellement ancré en toi qu'aucune stratégie cachée ne puisse pénétrer ma vie, et que les plans de ceux qui veulent me voir tomber soient confondus devant ta vérité. Tu es mon refuge sûr. Là où il y a des pièges camouflés, dévoile-les. Là où il y a des filets tendus, brise-les. Là où il y a des liens silencieux et dissimulés, détruis-les complètement. Le psaume 124 dit que l'âme de ton serviteur s'échappe comme l'oiseau qui fuit le piège du chasseur, et que le piège se rompt. Ainsi je prie, dénoue les nœuds invisibles, défais les complots, démantèle chaque embuscade préparée dans l'ombre, annule tout plan de persécution, dissous toute embuscade qui voudrait retarder mes pas ou me voler la paix qui vient de toi. S'il y a des regards de malveillance contre moi, neutralise-les. S'il y a des paroles de malédiction prononcées, rends-les inefficaces. S'il y a des complots de trahison, coupe-les à la racine. S'il y a des pactes secrets pour me nuire, défais-les avant même qu'ils ne soient mis en œuvre. Je prie pour que ta vérité m'entoure comme des murailles. Tout complot né dans l'obscurité soit défait par ta lumière. Tout piège construit en silence devienne public et se détruise devant la vérité. Toute parole lancée en secret contre moi perd de sa force dès l'instant où elle a été prononcée. Je veux marcher avec légèreté, libre des chaînes, libre des culpabilités, libre des fardeaux qui ne viennent pas de toi. Je veux cheminer dans la liberté sur des routes solides, sans crainte de ce qui est caché, sans appréhension des intentions dissimulées de ceux qui m'entourent. Donne-moi le discernement pour percevoir l'ennemi avant qu'il n'agisse, et la sagesse pour ne pas tomber dans les provocations. Dieu très haut, mon espérance est en ton nom, le Créateur qui a fait le ciel et la terre. Si tu me protèges, aucune embuscade ne prospère. Si tu me soutiens, aucun nœud ne reste serré. Si tu me guides, aucun écart ne me séduira. Prends mes pas, prends mes choix, que je marche avec prudence et témérité sous ta grâce qui délie et libère. Que ma vie soit protégée des attaques invisibles, que mes émotions soient gardées des manipulations occultes, que mes yeux soient toujours attentifs à ce qui vient de toi et que mes oreilles soient toujours sensibles à ta direction. Que chaque pas que je ferai aujourd'hui soit blindé par ta présence. Aujourd'hui, que je perçoive tes interventions silencieuses et te glorifie dans chaque délivrance. Que je reconnaisse le moment où tu détournes mes pas d'une route dangereuse, que je célèbre l'heure où tu m'as caché des regards qui souhaitèrent le mal, que je comprenne lorsque ta main m'a retiré d'une conversation qui aurait pu devenir un piège. Ainsi je demeure ferme, confiante en ce que le psaume 124 déclare de ton soin qui rompt les liens et ouvre des voies là où il semblait ne pas y avoir de chemin. Ma confiance est en toi, qui voit ce que je ne vois pas, qui atteint ce que je n'atteins pas, qui connaît le cœur humain en profondeur et sait séparer la vérité du mensonge, la fidélité de la fausseté,
l'amour de l'intérêt. Là où d'anciennes chaînes résistent encore, brise-les maintenant. Là où des promesses faites dans des moments de faiblesse cherchent à me retenir, défais-les une à une. Je sais que quand tout semble perdu, ta main agit avec puissance. Ouvre les portes qui sont restées closes trop longtemps. Enlève les cadenas qui n'ont pas cédé aux efforts ordinaires. Débloque ce qui semblait impossible à déplacer. S'il y a des ennemis qui attendent ma faiblesse pour agir, confonds-les avant qu'ils ne s'approchent. S'il y a des espions qui scrutent mes pas, ferme leurs yeux pour qu'ils ne voient pas. S'il y a des pièges préparés dans l'avenir, coupe les cordes et renverse les structures avant que je n'y arrive. Seigneur, je prie aussi pour qu'aucune accusation injuste ne trouve place dans ma vie. Là où il y a des langues qui me diffament, fais-les taire. Là où il y en a qui désirent ma chute, montre ta victoire. Là où il y a désir de me voir trébucher, donne-moi l'équilibre. Là où il y a de la fureur contre moi, éteins la flamme. Et s'il y a des tentatives de m'induire en erreur avec des sourires faux et des mains dissimulées, ouvre mes yeux et montre-moi le vrai visage de l'ennemi. Qu'aucune approche à dessein caché ne réussisse, qu'aucune conversation pleine d'embûches ne prospère, qu'aucun conseil trompeur ne soit accepté. Garde mon esprit et mon cœur, Seigneur. Si une chaîne se montre plus résistante, je me rappelle ce que ta parole dit. Tu es mon secours, le Créateur qui a fait le ciel et la terre, et rien n'est hors de ta portée. Alors je déclare, ta lumière envahit ce qui était oublié. Ta main atteint ce que je n'atteins pas. Ta sagesse résout ce que mes plans n'ont pas résolu. Là où j'ai manqué de ressources, tu fournis. Là où il m'a manqué des portes, tu crées. Là où il m'a manqué de défense, tu t'es levé comme un bouclier. Et quand tu parles, les chaînes se rompent et les chemins s'ouvrent. Quand tu bouges, les ennemis se dispersent. Quand tu te dresses, rien ne peut prévaloir contre ceux qui te font confiance. Je choisis de demeurer sous ta protection, confiant que chaque plan contre moi est déjà vaincu en ton nom et que chaque embuscade est déjà tombée par terre avant même de me toucher. Et ainsi je marche, gardé par ton bouclier et fortifié par ta fidélité, certain qu'aucun ennemi n'aura pouvoir sur moi, car le Seigneur est mon refuge, ma forteresse, ma délivrance. Dieu très haut, je t'apporte à présent les instants où l'âme se sent cernée par les eaux de l'affliction. Il y a des jours où la pression monte comme des fleuves débordants, des moments où le cœur se sent petit face aux vagues qui frappent sans cesse. Le psaume 124 dit « Alors les eaux nous auraient submergés, le torrent aurait passé sur notre âme. » C'est sur cette parole que je m'appuie, croyant qu'aucun courant n'est plus fort que ta main tendue. L'ennemi peut essayer de soulever des vagues, mais c'est toi qui poses des limites à la mer et ordonnes aux flots de reculer. Je te prie de soutenir les domaines de ma vie qui semblent au bord de sombrer. Là où l'anxiété tente d'accélérer mes pensées, donne-moi la sérénité. Là où la peur insiste à diriger mes pas, pose ta fermeté. Là où le doute cherche à s'infiltrer, établis ta vérité. Je veux apprendre à me reposer au milieu du tumulte, à faire confiance même sans clarté, à patienter quand tout en moi réclame la hâte. C'est toi qui soutiens l'univers tout entier par la puissance de ta parole. Alors tu peux aussi soutenir ma vie par ta fidélité. Je te demande de faire lever sur moi la force qui me maintient debout quand tout autour pousse vers le bas. Lorsque la fatigue physique cherche à me paralyser, renouvelle mon corps. Lorsque l'usure émotionnelle menace de me voler l'espérance, ranime mon courage. Que mon âme apprenne à respirer dans ton souffle, que mon cœur s'accorde au rythme de ta paix. Et que même face aux fleuves impétueux, je demeure comme un arbre planté près des eaux, mais enraciné dans le roc de ton soin. Père bien-aimé, je te prie pour qu'aucun flot de mauvaises nouvelles n'ait le pouvoir de m'abattre. Souvent, l'ennemi soulève des mensonges pour nourrir le désespoir, mais je choisis de croire en ta vérité. Ce qui semblait la fin devient un nouveau commencement. Ce qui semblait une perte devient un témoignage. Ce qui semblait être une prison s'ouvre comme une porte vers la liberté. Quand la tempête avance, tu deviens mon abri. Quand les vents soufflent contre moi, tu m'apprends à rester ferme sur mes pieds. Je te demande de protéger mes pensées dans les jours d'affliction, qu'elles ne m'emmènent pas sur des chemins d'angoisse sans issue, mais me rappellent toujours ta présence.
Là où des souvenirs font mal, guéris. Là où des peurs sont encore enfouies, efface-les. Là où des marques de défaites passées subsistent, transforme-les en cicatrices qui ne font plus souffrir, mais témoignent que j'ai survécu parce que tu m'as soutenu. Que chaque souvenir soit réécrit par ton amour et que mon esprit soit protégé contre les accusations qui veulent m'engloutir sous le poids de la culpabilité. Seigneur, je veux apprendre de toi à marcher sans sombrer, comme Pierre a marché sur les eaux en te regardant. Détourne mes yeux des vagues et fixe-les sur ta présence. Donne-moi le courage de traverser les crises avec foi et la sagesse de ne pas me perdre au milieu du tumulte. Que ma bouche soit une source d'espérance quand d'autres autour de moi sont dans le désespoir. Que mes mains soient prêtes à aider ceux qui se noient dans l'affliction. Que mon cœur soit un refuge de consolation, non par ma force, mais par ta grâce en moi. Père bien-aimé, même quand je sens que le courant est trop fort, je me souviens que c'est toi qui contrôles les fleuves et les mers. Comme tu as ouvert la mer devant ton peuple, tu peux aussi ouvrir un passage devant moi. Peu importe l'intensité de l'épreuve, ta puissance est plus grande. Peu importe la force du courant, ta main est plus ferme. Peu importe la profondeur de la douleur, ton amour va plus loin. Je te remets les fleuves de l'affliction qui m'entourent, croyant que je ne serai pas submergé, mais que je traverserai de l'autre côté, soutenu par ta fidélité. Seigneur, ne permets pas que je perde la foi dans les jours de tempête, que chaque larme soit recueillie par toi et transformée en force, que chaque nuit difficile devienne un matin d'espérance, que chaque combat remporté soit la mémoire vivante que tu étais avec moi. Que je n'oublie jamais, les eaux peuvent monter, mais elles ne dépasseront jamais la limite que tu as fixée. L'ennemi peut rugir, mais il ne pourra me dévorer, car ta main me soutient. Dieu très haut, je consacre mon cœur, mon esprit et mon corps pour résister en temps d'angoisse. Qu'aucun courant ne m'emporte loin de ton dessein, qu'aucune marée d'illusion ne m'éloigne de ta volonté, qu'aucune tempête de peur ne me fasse reculer. Je veux rester fidèle, même si les fleuves sont agités, car je sais que tu es mon soutien. Et ainsi je continue, soutenu par ta grâce, fortifié par ta présence, confiant en ce que dit le psaume 124. Alors les eaux nous auraient submergés, le torrent aurait passé sur notre âme. Mais avec toi, Seigneur, nous ne sommes pas emportés, nous restons fermes et préservés. C'est pourquoi j'avance, non pas selon ce que je vois, mais selon ce que je crois, que le Seigneur est mon refuge dans toute affliction et mon soutien à chaque instant. Le psaume 124 dit « Béni soit le Seigneur, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. » Combien de fois le piège était tendu et je ne l'ai même pas vu, mais tu es intervenu en silence et tu as changé le cours des événements. Combien de fois l'ennemi a montré les dents contre moi, mais n'a pas pu me dévorer, car ta protection s'est dressée comme une muraille autour de moi. Père bien-aimé, enseigne-moi à reconnaître clairement chaque délivrance, même celle qui semblait simple aux yeux des hommes. Cette parole que je n'ai pas prononcée, évitant un conflit. Ce retard qui m'a évité d'être au mauvais endroit, au mauvais moment. Ces détails qui paraissaient ordinaires, mais qui étaient en réalité des mouvements de ta main. Je ne veux jamais cesser de percevoir les petites victoires, car elles sont toutes des témoignages de ta fidélité. Que chaque instant de délivrance soit un motif de louange et une mémoire vivante que tu prends soin de moi en tout temps. Mon Dieu, mon bouclier fidèle, la délivrance n'est pas seulement une fuite du mal, c'est une bénédiction qui ouvre la voie au bien. Je reconnais que lorsque tu me protèges de la fureur des ennemis, tu me conduis aussi vers des expériences plus grandes avec toi. Si je n'avais pas été gardé, je me serais perdu au milieu des blessures. Mais tu m'as protégé pour que je reste debout, entier, prêt à poursuivre le but. C'est pourquoi je déclare « Béni sois-tu, Seigneur, car tu ne m'as pas livré comme une proie facile. Tu n'as pas laissé l'ennemi se réjouir sur moi. Tu m'as gardé sous les ailes de ta fidélité. » Je sais que la délivrance n'est pas seulement une défense, c'est aussi une réponse aux cris qui montent du cœur. Chaque prière faite en secret, chaque larme versée en silence, chaque supplication élevée au milieu de l'angoisse a été entendue par toi. Et aujourd'hui, je peux regarder en arrière et comprendre que je ne suis pas là par hasard,
mais parce que tu es intervenu en ma faveur. La bénédiction de la délivrance est le sceau de ta bonté infaillible. La preuve que même lorsque l'ennemi se lève avec fureur, c'est toi qui fixes les limites, c'est toi qui mets fin à la menace, c'est toi qui garantis que ma vie reste entre tes mains. Père bien-aimé, je veux apprendre à vivre avec un cœur reconnaissant, car l'ennemi n'a aucun pouvoir sur mon avenir. Je n'ai pas été dévoré, je n'ai pas été détruit, je n'ai pas été effacé, parce que ta main m'a gardé. Apprends-moi à témoigner fidèlement de ce que tu as fait, à ne pas me taire quand il faut proclamer, à affirmer que le Seigneur est le Dieu qui délivre, qui protège, qui soutient. Que ma bouche déborde de louanges, que ma mémoire soit formée par la gratitude, que mes jours soient consacrés à honorer celui qui n'a pas permis que les crocs de l'ennemi me détruisent, que je ne m'habitue jamais à échapper sans reconnaître ta main, que je n'attribue jamais aux hommes ce que toi seul as accompli, que je ne nomme jamais hasard ce qui est manifestation de ta puissance, que chaque victoire soit un autel de louange, et que chaque délivrance soit proclamée comme une bénédiction venue d'en haut. Telle est ma certitude, telle est ma force, telle est la bénédiction qui m'accompagne. J'ai été gardé, j'ai été protégé, j'ai été préservé, car le Seigneur mon Dieu est fidèle et ne permettra jamais que je sois vaincu par l'ennemi. Et après avoir traversé les dangers, après avoir vu les pièges déjoués et les chaînes rompues, mon cœur s'incline dans la gratitude, car je sais que ton soin ne s'arrête pas au moment de l'échapper. La délivrance n'est pas seulement la fin de la menace, mais le commencement d'une nouvelle saison où l'espérance est restaurée. Le même Dieu qui délivre est celui qui renouvelle. Tu ne m'as pas libéré simplement pour survivre, mais pour avancer avec confiance, les yeux tournés vers un avenir rempli de ta bonté. Seigneur Tout-Puissant, je te présente les zones de ma vie qui ont perdu leur éclat à cause des combats. Ces lieux où la flamme semblait faible, où le courage a vacillé, où l'espérance a été rongée par la dureté de la lutte. Je te demande de raviver par ton souffle ce qui était près de s'éteindre. Là où la joie a été drainée par l'intensité de la guerre, verse une huile nouvelle. Là où l'élan a été arraché par les assauts, donne une nouvelle vigueur. Là où la foi a été blessée par des promesses tardives, apporte une patience fortifiée. Que chaque espace que l'affliction a tenté d'occuper soit désormais rempli par l'espérance née de la certitude de ton soin. Père bien-aimé, apprends-moi à ne pas regarder en arrière comme un nostalgique des prisons, mais comme celui qui en a été tiré avec un dessein. Que je ne pleure pas les marques du chemin, mais que je les vois comme des signes de dépassement. Que je ne sois pas lié aux pertes, mais que j'y vois des semences de nouveaux recommencements. Je déclare que mon passé ne définit pas mon avenir, car le Dieu qui m'a délivré est celui qui me conduit vers des jours meilleurs. Que l'espérance ne soit pas une émotion fragile, mais une décision ferme de croire que le meilleur est encore devant moi. Là où des projets ont été arrêtés par la peur, donne-moi le courage de les reprendre. Là où des rêves se sont endormis à cause des combats, réveille-les avec une nouvelle force. Que je ne vive pas seulement comme un rescapé, mais comme un appelé à fleurir. Je te prie pour que les blessures de la délivrance fassent de moi quelqu'un de plus conscient de ta puissance. Que je ne devienne pas méfiant envers la vie, mais plus confiant en toi. Que je ne vive pas sur la défensive, mais avec un cœur ouvert au nouveau chemin que tu prépares. Que je ne sois pas simplement quelqu'un qui a survécu, mais que je me lève comme quelqu'un qui vit pleinement, soutenu par l'espérance qui vient de toi. Que ma vie soit un message silencieux, que même après la nuit noire, le soleil se lève à nouveau. Que ma manière de marcher révèle qu'en toi, il y a toujours un nouveau départ. Que je nourrisse mon esprit de ta parole, que je fortifie mon cœur par la prière, que j'entoure ma vie de louanges. Que je sois vigilant pour ne pas laisser de place à l'amertume, que je rejette les pensées de défaite, que je fasse taire les voix qui sèment la peur. Je veux vivre nourri par l'espérance, non par l'anxiété, guidé par la foi, non par le désespoir, enraciné dans ta fidélité, non dans les circonstances passagères. Donne-moi la patience pour attendre, la constance pour persévérer et la joie pour célébrer chaque petit pas. Que je sache valoriser le processus et reconnaître ta main dans chaque détail.
que je ne vive pas prisonnier du lendemain, mais que je vois aujourd'hui comme une part du miracle. Et ainsi je te bénis, Seigneur, car la bénédiction de la délivrance ne s'épuise pas au moment où la lutte s'achève. Elle se prolonge dans une espérance renouvelée qui me fortifie, me repositionne et me prépare pour de nouveaux jours de victoire. Le psaume 124 déclare que le Seigneur ne nous a pas laissés être dévorés. Et moi, je déclare que cette vérité ne m'a pas seulement protégé, mais elle remplit aussi mon cœur d'attente pour ce qui est à venir. Je ne veux pas traverser les tempêtes et en ressortir vide. Je veux comprendre que chaque épreuve traversée me rend capable, me fait grandir et me prépare pour quelque chose qui va au-delà de moi. Si j'ai échappé, c'est qu'il y a encore des semences à planter, des œuvres à accomplir, des témoignages à partager, que je ne considère jamais l'échappée comme un hasard, mais comme un appel, que je ne vive pas seulement dans la gratitude, mais aussi engagé dans la mission que tu m'as confiée. Mon Dieu, mon bouclier fidèle, l'abondance qui vient de toi n'est pas seulement matérielle, mais aussi spirituelle et émotionnelle. Je te demande que mon être intérieur soit tellement rempli de ton soin que rien ne puisse m'ébranler, que je marche avec assurance, car je sais que le Seigneur est avec moi, que je vive avec sérénité, car je sais que ton plan est parfait, que je progresse avec confiance, car je sais que chaque détail de ma vie est entre tes mains. La véritable abondance, c'est de vivre conscient de ta présence en tout temps. Ouvre des portes devant moi que nul ne pourra fermer. Place sous mes yeux des chemins qui mènent à de plus grandes conquêtes. Conduis-moi dans des lieux où ma vie pourra porter du fruit et devenir bénédiction. Que ma marche ne soit pas stérile, mais remplie de résultats qui glorifient ton nom. Et que je ne retienne jamais ce que je reçois, mais que je sache le partager afin que d'autres aussi expérimentent le débordement de ton soin. Dieu très haut, je te demande que l'abondance de ton amour gouverne mes relations, que mes liens soient fortifiés par des gestes de générosité, de patience et de respect. Là où il y a conflit, que j'apporte l'harmonie. Là où il y a distance, que j'apporte le rapprochement. Là où il y a froideur, que j'apporte la chaleur de la vie. Que mes mains ne se ferment jamais pour aider. Que ma bouche ne se taise jamais devant le besoin de réconfort. Que mon cœur ne s'endurcisse jamais devant celui qui a besoin d'encouragement. Que je vive comme quelqu'un qui comprend que le débordement de Dieu n'est pas seulement pour moi, mais pour atteindre ceux qui m'entourent. Que ma vie soit comme une source qui coule sans cesse, car elle est connectée à ton éternité. Ce que le monde appelle limite, toi, tu l'appelles opportunité pour manifester ta puissance. Ce qui paraît petit aux yeux humains, tu le transformes en abondance. Ce qui semble simple, tu le rends extraordinaire. Je déclare que je vivrai des jours pleins, car le Seigneur est ma source et mon héritage. Et ainsi je marche, le cœur ouvert pour expérimenter ce que le psaume 124 me rappelle. Je n'ai pas été livré à l'ennemi, j'ai été préservé. Et si j'ai été préservé, c'est pour vivre l'abondance du Seigneur dans toute sa plénitude. Je ne marcherai pas dans les miettes, mais dans la plénitude. Je ne vivrai pas à moitié, mais dans l'intégralité. Je ne me contenterai pas du minimum, car je sais qu'en toi, il y a toujours davantage. C'est pourquoi j'avance, célébrant l'abondance qui vient de toi et laissant qu'elle déborde de moi vers le monde autour. Le psaume 124 est un chant court, mais chargé d'une profonde richesse spirituelle. Il commence par une phrase percutante. « Si le Seigneur n'avait pas été avec nous ». Cette déclaration nous invite à regarder en arrière et reconnaître que si nous sommes encore debout, ce n'est pas par hasard. Sans la main de Dieu, nous n'aurions pas traversé tant de moments. Le psalmiste appelle tout le peuple à témoigner, car l'histoire de chacun porte la marque de l'intervention divine. Au verset 2, le psaume répète « Si le Seigneur n'avait pas été avec nous, quand les hommes se sont levés contre nous », cette répétition n'est pas de trop. Elle est une insistance. Combien de fois vous êtes-vous retrouvés dans des situations où la pression humaine dépassait vos forces? Des personnes se sont levées, des oppositions se sont formées, des accusations sont tombées. Sans le secours divin, l'histoire aurait pu finir en défaite. Mais le psalmiste nous rappelle, nous n'avons pas été consumés, car le Seigneur est resté à nos côtés. Le verset 3 offre une image puissante.
Ils nous auraient engloutis vivants quand leur colère s'est enflammée contre nous. L'ennemi ne voulait pas seulement gêner, il voulait détruire. Cette image montre la fureur d'adversaires qui ne supportent pas de voir le peuple de Dieu debout. Pourtant, ils n'y sont pas parvenus. Leur rage a eu des limites, car le Seigneur a dressé un bouclier invisible. Quand la pression semblait insupportable, le Seigneur a été la barrière qui a empêché la destruction. Au versets 4 et 5, le langage change, parlant d'eau et de courant. Alors les eaux nous auraient submergés, le torrent aurait passé sur notre âme. Alors des flots tumultueux auraient passé sur notre âme. On y voit l'image de crise et d'affliction arrivant comme une inondation. Ceux qui ont connu des jours où tout semble envahir d'un coup comprendront cette image. Sans la présence de Dieu, ces eaux nous auraient emportés. Mais la vérité, c'est qu'il ne l'a pas permis. Même quand les courants se sont levés, nous avons été soutenus. Le verset 7 présente l'une des images les plus belles du psaume. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet du chasseur. Le filet s'est rompu et nous avons échappé. Cette métaphore parle de liberté. L'ennemi avait préparé des pièges subtils, des filets dissimulés, mais le Seigneur a brisé chaque nœud. Et ainsi, comme des oiseaux, nous avons été libérés pour voler à nouveau. Cette scène est puissante. Nous n'avons pas seulement survécu, nous avons été relâchés. Non seulement nous avons résisté, mais nous avons été conduits vers la liberté. Enfin, le verset 8 conclut avec l'affirmation centrale « Notre secours est dans le nom du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. » Ah, le psaume ne s'achève pas dans le souvenir de la lutte ni seulement dans la louange pour la délivrance. Il s'achève sur la certitude de la source. Le secours n'est pas venu d'alliés humains, ni de nos propres stratégies, ni de ressources terrestres. Il est venu du Créateur de toutes choses. Si le Seigneur a fait le ciel et la terre, aucun ennemi ni aucune affliction ne peut surpasser sa puissance. Le psaume 124 est donc une invitation à la mémoire, à la gratitude et à la confiance. Il nous rappelle d'où nous venons, célèbre ce que Dieu a déjà accompli et pointe vers la sécurité de l'avenir. Le même Dieu qui a brisé les liens, contenu les eaux et fait taire les ennemis est le Dieu qui demeure avec nous aujourd'hui. Si cette parole a touché ton cœur, ne la garde pas pour toi. Partage ce moment de méditation avec quelqu'un qui a besoin de se rappeler du soin de Dieu et du but de la délivrance. Et si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, abonne-toi dès maintenant pour continuer à recevoir des messages qui fortifient ta foi chaque jour. N'oublie pas de laisser en commentaire ton témoignage ou le nom de la personne que tu veux présenter devant le Seigneur dans la prière. Ensemble, nous avançons avec assurance. Croyant à ce que déclare le psaume 124, notre secours est dans le nom du Seigneur qui a fait le ciel et la terre.